Oficialmente no tenemos el reporte de que derivado de la explosión se hayan presentado las denuncias. Hay unas personas que ingresaron a unos centros hospitalarios, pero estamos de la mano de la Fiscalía para que derivado de la investigación puedan ser o no vinculados al hecho. ¿Ingresaron quemadas? Dos. ¿Quemadas las personas ingresaron? Ingresaron con quemaduras, entonces queremos verificar que si fue un evento relacionado a la explosión.